Ei ma picchendi just wow. Hello everyone. Te ami hudu ecche, ami ecche de ekkan sigon sagon Monogorot, sigon sagon ekkan picnic hebong bili jaraille. Te iyen olode Monogor, bege sinne Monogoran. Te ek dagi olode ham gora jeyon, pani ana jeyon, ar ek dagi olode bhat ranodon, ton ranidon. Amar item olode bana di pod item. Dunogan olode mangso, ar ami jebabe iye gojjei, oyo, ama je iye goran, ranna goran olode tole, mane amot tole. Iye, ami ekka degei kari diyan. Te iyot olode guttal puro age, ei, ibe olode guttal. Te olode amar aro hiju item age, mui tomare degebar chesta gorim. Te iyot, ei je iyot olode iyot eng mujo age, iyen olode siddo gojje. Te onege olode pani hoja jeyon. Ei iyen olode dol ekkan Monogor, mui olode tomare back camera uri diyang. Iyen ucche o? Ucche. Ekka mui digang. Ei, jarbo hurobo huda ol. Jarbo hurobo huda ol indi. Oi, Jaldar. Oi, Jaldar. Oi, Jaldar. Desi huro bolda haba ol. Iya, iyen hi ranotte? Hi? Hi ranotte? Oh, murgi, oh, te igun bhat ayo. Igun bhat. Igun ole ekka, oi bune olode mui tomare degebar chesta gorim. Mane bhattun odon di, odon di. Amar olode bhattunani rana ses. Ei olode huro era desi huro loi, mane jarbo huro loi iyen bireniyan. Te ibe olode desi hurobo ranga sejikke guri rannei ei bireniyan. Te ama dijon baoji une sej gojjon. Te amar bajon olode ini padani. Ar phol olode hudir hireun. Dijon phol hutte agon iyot. Tar pore ami hi nang hoi bujibong. Te ei olode ama bajon. Ei je ei ekdom organic, hono plate telate no ani, just hula pada loi ami bajon banebong. Ei rannani. Ei ye baojiun. He. Ei ye baojiunottun ekka review loi. Ei baojiun, te tomattun ani sot obo ne no obo? Review to mide mare bada. De, ei ami he bunai, mane dole rannan ami he bunai olode tarare review dibong. Ei tumi jo dol guri hintu rannon rannanan. Hub dol. Te ami iyot ole bujibong hakke. Hakke olode ami iyot bujibong. Bujibonne olode ami iyot hebong picchendi. Picchendi je view ni age, se view ni se se olode ami hebong. Hakke hi age? Ma picchendi just wow.